Seltabit YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Bigger Bass Blizzard. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en sol makaradan başlayacak şekilde ardışık makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu Wild sembolüdür. Free Spin turu sırasında tüm makaralarda görünür. Scatter dışındaki tüm sembollerin yerine geçer. Bu Scatter sembolüdür ve tüm makaralarda görünür. Bu para sembolüdür. Para sembolü her spinde aşağıdakilerden rastgele bir para değeri alır. 2x, 5x, 10x, 15x, 20, 25, 50 veya 4000x toplam bahis öder. Balık ödeme sembolleri aynı zamanda para sembolleridir. Balık her spinde free spin özelliği sırasında kazanılabilecek rastgele bir para değeri alır. Sırasıyla 10, 15 veya 20 free spin kazanmak için ekranın herhangi bir yerinde 3, 4 veya 5 scatter sembolü yakalamalısınız. Ana oyunda sadece 2 scatter sembolü denk geldiğinde rastgele bir kancanın ortaya çıkma ve özelliği kazanmak için ekrana 3. bir scatter getirme şansı vardır. Free spin özelliği sırasında her wild sembolü ayrıca ekrandaki para sembollerinden tüm değerleri toplar. Özellik sırasında isabet eden tüm wild sembolleri turun sonuna kadar toplanır. Toplanan her 4. wild sembolü özelliği yeniden tetikler. 10 free spin daha verir ve para sembolü toplama çarpanı ilk yeniden tetikleyici için 2x, ikinci yeniden tetikleyici için 3x ve üçüncü yeniden tetikleyici için 10x'e çıkar. Yeniden tetiklenen spinler önceki spin paketi bittikten sonra oynanır. Çarpan yeniden tetiklenen spinler için geçerlidir. Üçüncü yeniden tetiklemeden sonra özellik artık yeniden tetiklenemez. Rastgele ekranda 1 veya 2 wild sembolü olduğunda bir free spin sonunda balık para sembolleri rastgele pozisyonlarda görünebilir. Rastgele bir spinin sonunda 1 veya 2 kanca belirebilir. Ve wild ve para sembolleri ortaya çıkarmak için makaraları yukarı çekebilir. Özellik esnasında özel makaralar oyundadır. Oyunda maksimum kazanç miktarı 4000x bahis ile sınırlıdır. Bir turun toplam kazancı 4000x'e ulaşırsa tur hemen sona erer, kazanç verilir ve kalan tüm özellikler kaybedilir. Oyuncunun bahis çarpanını seçme seçeneği vardır. Seçilen bahis türüne bağlı olarak oyun farklı davranır. Mümkün olan değerler bahis çarpanı 18x, respin turu doğal olarak kazanma şansı daha yüksektir. Makaralarda daha fazla scatter sembolü bulunur. Free spin satın al özelliği devre dışı bırakılır. Bahis çarpanı 12x normal oyundur. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin 100x katı ile satın alınarak anında tetiklenebilir. Free spin turu satın alınırken tetikleyici spinde 3, 4 veya 5 scatter rastgele denk gelebilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Tüm semboller seçilen ödeme hatlarında soldan sağa doğru ödeme yapar. Tüm kazançlar hat başına bahislerle çarpılır. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Bu oyunun teorik RTP'si %94.7'dir. Anti-bahis kullanılırken oyunun RTP'si yine %94.7, free spin satın almada ise yine %94.7'dir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spin'i başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Oyunda minimum bahis 0.36 FTN iken maksimum bahis 270 FTN coin'dir. Yeni bir videoda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.